Laken tha leirabadi yening tha su leigani amamba leirambana anganba masu masak khangbani aphaba leibana phattaba su leiribani miyoiba oina poklubana thengnarakhini nang aina thasadaba kaya ama siraga loiraba mapoksida sidringe matam mabu haina singna chatpana aikhoigi thaudangni landaba mibu kana yaubagi Lali haina isana khanglakpa mikum aduda isagi khongthang semdoknaba isana hotnajagadabani isana isabu ijat leini hingba ngamnaba aikhoi hotnaba tari kaidawnungda thamoigi asonba mikupta wakhal mana thawna oiba tangai fadi ibomsa amadi pihainu yaipobigi sakauba yaururaga halakpani Machinda sungang baliptana imungda changlaktuna mafi hongi. Piyay nuna. Haukre, ngasigi sareng thong bado onthok na haukre dako. Makoy babong hauktra niya. Ibom sana. Hawi mama, aikoy gisumatam charamani. Aikoy na yung ting na paan basida. Ijase, chay pangyam yamdrabaso imawisu gado uning ledo. Sahi yare na kuntra surababu karino. Way khoigi mita angang waina sum ubagi wani laikai gi maun aw mayam si yengluda dine ija sili da poni handak dine upaya matawdana aini insindaba yadrabani insilu mana bo pamba leiradi chatuna hairugi hekta hayo khangnari bara khangde hana di de chatlini ne yam higatlambani adagi ungbaga ngawbaga marak ama tawrammi hauzana gyan tari bara karino kaidawrino khangde Hairuga kaisu tawdi sidabu aini yek hangbadu phajamandene nangna khara taune mama haisidi macha singi pukningi wa khangdokpa hai hairibani nangni ei heidene o na chanu pase mayanga manade hanglurasu phagi taragi hekta tokani mana adum masana khangna pujarakega ngasi su duty leide sakauba yawbusu talli hairaga yumda leiramdene mase Kadaida muksat krabazano. Ani do thorak laga mangolda thari pa phampam adomda phamkre bomja. Piyay nuna. Makoy pabung ay iche saki hoida mukta satlugi yum sangbiramu. Chatpiyu ay kari shu chathoknoy. Horen pung mari da duty chatkani ko ay. Kuizaroi ay su khangjai yi. Wari ama sagada balay hori. Nachadu laklaga kadam leramde na amuk thokhini. Hoida mama aina sum mapan sida famlaga ija lakpa ngairage somdana liklagi yumda mama machado wari saduna famli yengoi hayeng do numit suphai nangbo haibala ki haidana indirana phone torami nachi leimasu hayeng do kharangan na lao haikho imai thanda tawpham khangloi Nani thoinu ga nadom cha tembi ga sunya ngasigi aina haikrabani liglaina o dajingari do hazu phoka inda paw phorakti masana ga yaning dabra khangdeni masana yai haibani da oi kaida na tawri oiramni ima haigi hayi angang masen khara wari sana halona lohong madumi tawari sabe phibam ta do oiradi aidi tanjei ko masana yadaba nupada gadi leizaroi masak phana phajarasu maral phana leirasu nupa machaduna pamdana natro mama na hainaba laagi haira ise machana yadana kamaina laktoina ibema nangbo makhoigidi yari kai thujinsi hayeng lakpada kuthi puraklage na haira ini aidi karimta so on bo langsindri tawrise adugidi araibani ne hauzik matamda bu karino sana haire nachedagi nangna bu hinna leiramni Adaidi na pabungna nang na paami da haibada tawdaw ba lairasibo. Hoida. Hayeng siya na ba paning machuse pasabam ta khangese. Si haidu na magi upudo hangdok lado na mama majayeng minne. Panig ahong mari putok laga mama da udli. Ima, si karamba na phazage. Si setlura. Natraga na si hoy na tawsira. Tu sisik. Loina phazai imadi nangna pamzaba ama hekta selo ijagi sabanda thonba phizet pu thiba hona brado liklai nok fet tawna do weraso
mayamdagi top topa amadi setningi. Sangajiba parengsidagi setpanabu phanida. Tauro yengoi isadi gyan tabini. Ningol oibi haibase nungshiraba mayum thadoklaga loina makchatnagadawriba ngaktani. Adunane nangi asengba yum hairagadi nipa mayum aduna oigadawribani. Ichabu nungsi haiduna sum leibadi yaba nattedo. Matam sare khangna isabu hongbiba pamlibani. Hayeng migi mayumduda isana leiraga nakuna nemdo isagi hek apokpane khanna leiminnagadabani. Imungdo ima yamna munna khangi tadasu ichesu yamna chamjabani. Ima yam haizila anu yum thadokni khanbada pokningbu nungshire. Ihe isa pokning nungsinaba haiba oina thoklabra. Farese ai thabok loisilukige nangsu hayengi kari no yengzaro. Hairamlaga thokre mamaso. Thamoina khoidazabi kanabo akiba laina amana nari haidunasu nungsiroigi hekta yabadi natte. Asengba nungsiba oirubana henado magi khanbada wazarabani pado. Ngasisu acha khara puduna sayonbigi mayumda lai. Mama ibemasu thabak chathokibagi leitaba tanjani. Garido thongalda khamlamlaga changakpani. Sumangda leptuna kawi. Ima, sayonbi. Lembi mina kaubagi makhol taraduna mapanda thorai. Mihenbo oirambaduda kharadi lakak tawi. Adubo yengduna leibadi yadabanina hairai. Damihen kakhalo. Mihen sumangon karaduna purakliba khawdo lembi da pirami. Se nachena chaba yaba yawbani haksang khara phagalabo. Lembi su khawdo lauraga onthok yamna leiri edako da lao ije da changse masabudi khara nungairabani. Anido manungda changminnarai sayon bisu mihengi makhol takhibana masado irenzana phamungda phamlaga leirami. Mihen bachangaktuna leiribo mora amada phamthei. Masu ikaibadi phauribani adubu pumna maklot sillaga sayon bido onsillaga hairei. Nasabu kamai dorage. Sayon bisu adumangai karigi ikairoi mani henabu ikairibani. Mina wa hangaklabani na yengda yadabagi haipetamak yenglamlaga itap tapna khumlai. Kaisu daudreda. Imadi udena. Lembina. Imadu thaba amagi lekai miyamda chatkibani. Kuiro hairami. Wari saramo ai jalo logi ko dami hen. Si haiduna thokre. Kaduda makhoi anita ngai hori. Kari hainu wari sasagi khallimi henso. Ngahak diwaso amatangang nade. Sayon bi ikaiba pakhatpa nungai taba pulap punkibana. Wakhaldo kari suthoktre. Fondo amuk yengi amuk thammi. Makutta amuk paisinduna tawduna lei. Achikpado thugairaduna mihen bana hairei. Sayonbe yam henaso khallanu. Punsi aise makhal mathelni. Awa nungai apen penda punna yansinaduna hingliba miyoibani. Aina ngonda waroba nungai tawa karisu leiti. Makholdo amuk taptharaga tara imakha. Sumdatagi thamoy. Thamoy ama palubana nang munushizaruba khangni. Aidi nang monong mataso kaokhiba leiti. Mahusagong ngasisu aidi ahongba wakhal amatta leitana nangidamak lepli. Aroiba wahaiduna mamit khazik uishili sayonbi. Thamoida panbanara natraga karibu khalliba. Mihenbada yengbasu ngamjadi. Pakum amattasu kangthorakti. Makut anido amana amada hina china paisinaduna lei. Mihenba amusu makha tarai. Aina nangi punsida khudong chaba lausilakpa oina khalambadi yai. Adubu adumna khallabadi nangi wakhaldo langani. Nangi nungaibana aigisu nungaibani khandokna leiriba. Aigi punsina nangna waraklaba matamda aigisu sarok thonglei. Nungshiba haibase nungsibani. Nangna chingarelbu yamna nungsise haibadi ai nangna haitrabasu khangre. Nangna mabu nungsisaba adudagi tadana aina su nangbu nungsikibani. Nungsu nungsiri.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤ? ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯉꯛꯂꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯕꯗ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ, ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ. ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯅꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯉꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ. ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯧꯅ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯦ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ. ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ. ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯐꯕ, ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ, ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣই. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯈꯤꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ. ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯖꯤꯟꯕ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯝꯅꯩ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯗꯥ ꯃꯤꯍꯦꯟ, ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯦ. ꯆꯦ, ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ, ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯗ ꯊꯛꯑꯁꯦ. ꯑꯩ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯅꯥꯎ, ꯅꯣꯏ ꯊꯛꯑꯣ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯕ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦ. ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯨꯛꯊꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ. ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ. ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ, ꯆꯥ ꯊꯛꯑꯣ ꯂꯥꯎ. ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯀꯟꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯔꯁꯤꯡꯅ? ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ, ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦ ꯗꯥ ꯃꯤꯍꯦꯟꯁꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯩ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯎꯗꯅ, ꯅꯁꯥ ꯀꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯗꯨꯅ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ? ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯇꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ. ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯂꯨꯏ. ꯁꯥꯃꯟꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ, ꯇꯞꯅ ꯊꯛꯎꯅꯦ. ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯤ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯗꯥ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯨꯏꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯝꯕꯗ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯅꯆꯦꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏꯕꯣ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ. ꯑꯠꯆꯥ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯑꯦ. ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥ ꯀꯞꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯉꯤ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ.
Mihenba ubada harau kori. Ima, ibungo doktor laidana. Mihenbana, hoi ma, aisu ikai anaba kamai tauri zaknona changakpani. Lana di khanbinuko. Ise khande, ichada lana khaningai kari sulaiti. Imagi su chahira ura. Yare, imana ni hoida thagle. Hospital gi mafam semliba park machaduda Yaipubiga Chingarelga unaduna wari sai. Yaipubina Kailera geba Nang nahato kaurise Aisu ngasi duty lakpada ngaire Ngasigi budi morning po bagi loire Chingarel Yaipubida ngaglap yenglaga haire Nang karim ta khangdruba sengba Sayon mina kem ta haraktamra Haide Madu masangam dina ay luhong baso chakaw baso manawpi oy nalae Aina call tawbadasu mado masangam daba manbagi tapno unarage na karinta haidrabani. Chingarel matindo amuktang yotharaga hairei. Aiga maga toknare Yaipubi. Karigya, kamaina. Senga bai sa Chingarel. Saunariro no ibani ba? Senge, aina tokpani. Aisu engage story ngarang. Kahino ay sa Chingarel. Thumandro nang so. Saunarasu chance pinabadi yaina. Nang yam soibo. Aina yam soire. Aisu khandharuraga isana mara leiba mi ama oihale. Adubu amaromda aina lepliba khongfamsina tungi punsigi khallaga achumbani khalle. Ai gyanam ngaure kamai tawbanu kamdawbanu sing hayo. Ai sok chale. Sayon mina aigi luhongba laktabe maramsi sinasu oigani. Chingarel nangbu ngaurabra. Mihen bana sayon bi atung shibadu nangidama khallaga lapthoknakre. Ai nangondo insawninge ebo. Yaipubi Nang sayon bigi maramda tasena kemta khangdabra. Sayon bi kaidorage nupa atopa khangnaramabo. Nate magi health ki maramdani haise. Sayon bigi health kaidorage. Nang ma positive oi haise hana khangdabra. What? You mean HIV positive? Yes. Sayon bi HIV positive oirami. Maramsina aina mabu. Wait. Kamaina nangna khangiba. Kamaina mana positive oiramino. Nang sure oirabo report urabraba mayam healthy oi aibu sign symptoms amta udeda moi lekai da leiba ekhoi ni amana hairakpani sayon bi masana so engon haire popada yi oire hai treatment di tawi hai asuk koina tina base masu nong tai dokte hoine aphaba laina oidaba gi lotlamba yai ado mana positive oirasu ma treatment phasana tawramgani magi living style sinade sigidamak nang toknarase hairiro Kaino Yaipubi sigidamo haibo aisu kirini Ihe Chingare nangse ozani ko nangse sayon bibu thamoi sengne nungsidaba male ebo treatment niyom chumna phasana tawradi magi partner da natraga machada kaisu sandoktrabani asuk yam chawkhala kansida nangi akibatu nama hosi kai phirbam da leiramni haidudi nang karim ta khandrabo Chingare Yaipubi ai mabudi thamoi sengne nungsikibani ima sumagi maram khangle Aduna imana so engonda pressure yam pi toknaba imagi pressure da ai nupi amage engage faw tawrasini Yaipubi do Chingarel gi moongda da oiraroi khangle masu sor amuktang hon tharaga hairei pharese laibak ta noini thongno tamlamdabani khando ai so sayon bi amukta unarogi hayengdi mabu kari phibam da leiramni ai isana khangi aina lanmani haibasimadi ai so akibasina hena lomkhre Yaipubi Manung shidabadi nate Mahusago marup amo oina adumak leiramladi maso ay suwaram loiko Yaipubi di Chingarel gi moongduda khasitang sauningle adubo ma phamlambaday hagolei tapna hairei Hozikti pumnamak loire Maso magi punsida chacharasanu Nangsu nungaina akiba yaudana hingu Thoasise Mawa naubinina suti matam thengna hanbado nungaitre Si haiduna ani do hagotuna thokminnarai